Asa ba niyo ha? Imo na anak ka na? Ha? Asa ba inyong balay? Dili, pa daw na may uli. Ito na, gano'n rin, yung bagyo. Okay. Dara oh. Thank you. Pa. Thank you. Thank you, sir. Wala lang may gatas. Okay ra, wala may gatas. Sige dara. Oo. Dami ka na sa himog sisig or halang-halangon. Salamat. Sige. Salamat, sir. Thank you. Ay, bata. O bata. Kung saan yung lugar adre? Bagyo. Little Bagyo. Abo, Little Bagyo itong lagaw ng tanong ito. Eh, sabot tabi yung lag, minti ni. Oo. Salamat, sir. Sige. Kayo.